berjumpa dengan seseorang yang membawa naqus, membawa lonceng. Kemudian ditanya oleh Abdullah bin Zaid untuk memberikan lonceng itu atau membelinya. Kata si orang yang membawa itu, untuk apa kamu nakkan lonceng ini? Katanya untuk memanggil orang datang salat. Kata orang yang membawa lonceng itu, mahukah kamu aku beritahukan yang lebih baik daripada cara memanggil orang salat daripada memukul lonceng? Hadis diriwayatkan tentang salah seorang sahabat Nabi bernama Abdullah ibnu Zaid. Ketika mereka sedang berbincang dan tidak terjumpa akan satu keputusan apa yang patut untuk dilakukan untuk panggil orang salat. Maka ketika itu Abdullah bin Zaid yang berada di rumahnya, katanya antara tidur dan tidak, yakni mungkin dia dalam keadaan bermimpi, dan mimpinya sangat jelas berjumpa dengan seseorang yang membawa naqus, membawa lonceng. Kemudian ditanya oleh Abdullah bin Zaid untuk memberikan lonceng itu atau membelinya. Kata si orang yang membawa itu, untuk apa kamu nakkan lonceng ini? Katanya untuk memanggil orang datang salat. Kata orang yang membawa lonceng itu, mahukah kamu aku beritahukan yang lebih baik daripada cara memanggil orang salat daripada memukul lonceng? Katanya, apa itu? Diajarkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai pada akhirnya bangkit daripada tidur, jumpa kepada Nabi SAW dan dikhabarkan kepada Rasulullah. Dan kebetulan waktu itu juga Sayyidina Umar bin Khattab pun bermimpi dengan mimpi yang sama. Maka Nabi SAW bersabda, innahu la ru'ya al-haq, ini mimpi adalah mimpi yang benar. Maka Nabi suruh kepada Abdullah bin Zaid untuk memberitahu kepada Bilal supaya Abdullah bin Zaid mengajarkan kepada Bilal seruan azan yang dilihat daripada mimpinya, dan diminta Bilal mengumandangkan azan disebabkan oleh kerana Bilal itu, kata Nabi SAW, anda sautan itu maksudnya lebih jelas, lebih keras dan lebih kuat suaranya dan lebih indah. Maka Nabi suruh Abdullah bin Zaid mengajarkan kepada Bilal untuk mengumandangkan azan. Bila mana dicantumkan antara dua hadis tadi, kemungkinan besarnya Sayyidina Umar ketika mengatakan kepada Rasulullah, tidakkah engkau utus seseorang untuk menyeru memanggil salat, itu setelah adanya pemberitahuan daripada Abdullah bin Zaid dan juga Sayyidina Umar bin Khattab yang sama-sama bermimpi akan seruan azan, barulah Nabi sahkan azan tadi untuk menjadi syiar dan sunnah memanggil orang untuk datang salat, dengan disuruh Abdullah bin Zaid mengajarkan kepada Bilal untuk mengumandangkan azan. Menjadi pembahasan para ulama di sini tentang mimpinya sahabat Nabi tadi. Bahkan dikatakan yang bermimpi bukan hanya dua orang sahaja, bukan hanya Abdullah bin Zaid dan Sayyidina Umar, tapi ada beberapa sahabat Nabi yang lain bermimpi sebagai penguat bahwasanya apa yang dilihat di dalam mimpi itu adalah perkara yang benar dan sahih, sehingga memberikan kekuatan untuk dijadikan sebagai satu syiar dan sebagai pilihan untuk memanggil orang datang mendatangi as-salat. Hanya permasalahannya adalah, adakah mimpi itu yang dilihat oleh Sayyidina Umar, Abdullah bin Zaid boleh untuk dijadikan sebagai sandaran hukum atau tidak? Kalau dilihat daripada jalan cerita hadis yang saya sebutkan tadi, bahwasanya azan itu berdasarkan daripada mimpi sahabat Nabi lalu dijadikan sebagai satu seruan azan, yakni sudah menjadi satu hukum sunnah mengumandangkan azan pada salat
fardu. Adakah bermakna mimpi yang dilihat oleh sahabat tadi boleh dijadikan sebagai sandaran hukum kepada hukum yang ada dalam syarak? Jawabannya adalah mimpi tak boleh menjadi sandaran hukum kecuali mimpi Nabi dan para nabi dan para rasul, sebab mimpi mereka adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun mimpi kepada selain para nabi adalah sebagai al-mubasyirat. Sebagai al-mubasyirat maksudnya adalah mimpi yang baik dan perkara baik akan terjadi, tetapi tidak boleh menjadi satu sandaran hukum syarak kalau berdasarkan dengan mimpi, kecuali kalau ianya akan menjadi satu ijtihad dan disepakati oleh ramai para ulama, maka itu sebagai ijtihad daripada ulama, bukan karena mimpinya menjadi hukum, akan tetapi karena ijtihadnya para ulama yang menggunakan mimpi daripada sebagai faktor yusta'nas bihi, yang boleh dijadikan sebagai satu sandaran untuk dia berijtihad, ya, sebagai satu sandaran untuk dia berijtihad. Maka dalam hal ini mimpi yang dilihat oleh sahabat tadi dijadikan sebagai satu hukum dalam adzan disebabkan oleh kerana Nabi mengikrar, Nabi yang mengesahkan mimpi itu, sementara pengesahan daripada Nabi konform menjadi satu hukum, bukan karena mimpinya tapi karena pengesahan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.